No tengo ganas de ir ahí con Selva, habla mucho, mucho. ¿De dónde saca temas para hablar? Yo no sé qué hacer, 2 palabras y ya me agoto. Y por suerte no está comiendo, porque come. Los ruidos que hace cuando come, Dios mío. Cuando estaba atada ella, que comía, y estaba toda resfriada. ¡Ay, Dios! Dios. Ay, no, hoy me puedo ir. Ay, por favor, gente, sigan votando, voten, métanle voto, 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 voto. Yo después le devuelvo como sea, no sé qué voy a hacer, algo voy a inventar y le voy a devolver, les juro. Esta situación botística, pero necesito que sigan votando. No me quiero ir. No me quiero ir hoy. Tui. Caliente. No deja de tomar, pues. I'm a singular. Eruta, tranquilo vos. Por favor, vótenme, por favor. Si alguito te gustó mi juego, méteme un votito, ¿ah? Por favor. Porque si bien mi juego ha sido no juego, pero también ha sido recontra juego. Aparte al final, he rejugado, porque he votado, me doy el gusto de votar estratégicamente y me salió mejor de lo que esperaba porque no salió nominada. Pero si salía nominada, pasaba lo que yo quería, que estemos todos en placa, ¿me entiendes? Al final, cuando tengo que pensar, me hace sinapsis. Ojota conmigo. No soy tan tonta. Me doy el gusto de hacer la fulminante. Cuando justo ya no se podía hacer más, yo me doy el gusto. No como Debbie que decía, no, no es momento, es para hacerla después. Sí, después, pumba, ya no tienes más. Ay, Debbie seguro que va a ir a lo de Vero Lozano con los perros. No, lo de Georgina irá con los perros. A todos lados va a ir con los perros. Este va a robar con los perros por todos lados. Se cuelga de los perros él. Se recuelga de los perros. De lo último, Debbie. Te quiero, Debbie, te quiero. Deja de colgarte de los perros. Me olvido. Me olvido.
Es que arranco por una cosa y termino por otra. ¿Quieres sentarte? No, voy a tomar un poco de sol y esto. Ah, anda. Voy a contar. Cuando se apaga la TV. En inglés. Y la verdad que no entendíamos, porque el bicho vivió en Estados Unidos. Pero el bicho vivió en Estados Unidos y es de los que vivieron en Estados Unidos y no aprendieron nada. O sea, él se enoja cuando dice... Pero no entendió un carajo, no entendió un carajo. No entendió un carajo, porque él cree que entiende, pero no entendió un carajo. Lo mismo con el GPS, ¿cómo me vas a decir a mí que no entiendo? Vivíamos perdidos. Bueno, la cuestión es que abrimos nosotros una puerta, porque llegamos a un punto que era una puerta, y abrimos esa